Ennemis povas denove batali kontraŭ estro, elito, pardon. Okay. Jes, do estas tiuj tri sklavistoj, du sklavistoj kaj vokto. Kaj, oh jes, mi povas elekti einan kvanton por anstataŭigi. Ili atakas por 20 naŭ. Mi havas 10 ŝirmon. Mi ankoraŭ ne volas uzi tiun, ĉar mi volas havi pli da forto antaŭe. Tiu povas esti bona. Tiu mi tre ŝatas, ĉar simple estas bato. Do mi elektu tion. Okay. Ĉar mi venas de ripozejo denove, mi havas 6 da energio. Certe mi uzu tiun. Mi povas nu apreni, kaj mi ne volas tiun, do mi volas meti tiun sur mian prenstakon. Verŝajne venon fice mi ankoraŭ ne volas tin. Nu eble ja. Fakte. Ne, tio ne funkcias. Mi volas diri, se mi faras tiun unue, mi povas poste preni tiun por mortigi iun, sed mi ne plu havas energion. Okay. Forigu tiun. Mi povas defendi de je 20, tio estas unu malpli ol ili atakas, do tio ne malbonas. Kaj mi venon fikse la unua atako faros duoblan damaĝon. Do bone. Maĝi ja avertas min pri tio jen skribinto. Okay, fakte en ĉi tiu batalo la malantaŭa, la ruĝa sklavisto donas statmalbonigon, kiu estas vundebla. Do se tio okazas, mi prenas multe da damaĝo de tiuj tri, speciale kiam ili ĉiuj atakos. Okay, mi povas senarmigi verŝajne la mezan, ĉu ne? Ĉar tio estas havas pli da de la vivo. Do estas diversaj aferoj kiuj mi devas pripensi ĉi tie. Mi fakte povas mortigi tiun. Do se mi tenilbatas ĝin kaj poste uzas ritan tranĉilon, ĝi mortos. Nur tiu atakos, mi povas sufiĉe facile defendi, kiam mi ankaŭ senarmigas ĝin. Poste mi volas mortigi tiun. Tio estas do 1, 2, 3. Tio estas jam 4 da damaĝo. Bedaŭrinde mi ne povas ankaŭ uzi tiun potencon, kiun mi ŝatus uzi. Fakte, la venonta faras duoblan damaĝon, mi forgesis pri tio. Do mi jam povas uzi tiun por mortigi iun. Do mi tuj uzu tion, fakte. Ĉu mi ankaŭ volas... Tio signifas, ke mi ne devas nuli tiun. Do mi ja povas ludi tiun. Bone. Tiun. Oh, okay. Mi estas stultulo, ĉar mi forgesis, ke oni jam montras la duoblan damaĝon. Do ne ankoraŭ duobligas. Do nun fakte mi... okay. Kiel mi... fakte, do estas... mi povas... mi devus simple uzi tiun unue. Mi estas stultulo. Mi volas uzi tiun kaj tiun, sed mi ankaŭ volas uzi tiun kaj tiun. Okay, per tiuj du mi povas mortigi tiun. Estas 8 de la maĝo. Per tiuj du, se mi senarmigas tiun, ĝi faros 6 de la maĝo. Do estas 8 de la maĝo entute. Ĉu ne? Yes. Mi preferas mortigi, sed tio okaze estas ok de la maĝo. Do, jen. Do. Mi tute ne ludis tiun vicon tre bone, sed... Ah, kaj mi forgesis pri tiu potenco. Do eble mi eĉ ne devis ludi... duoblan frapon. Nu, mi ne scias. Okay. Mi ne havas manieron ŝirmi, do tiu ne helpas. Mi ja povas rekoni okazon kaj fari damaĝon. Bonŝance mi ne estas...
Vundebla. Ĉu ĝi ne vundebligis min? Vundebligis, jes. Se mi ne do mi ne scias. Ok, mi volas uzi... Fakte mi volas uzi tiujn kvar, sed mi ne havas sufiĉe por tio. Certe mi uzu tiun por havi en la ŝirmo kaj tiun por havi forton. Do mi elektu inter tiuj du, mi pensas ke tiu pli bonas. Oh jes, oh mi estas implikita, do tio signifas ke mi ne povas ludi atakojn dum ĉi tiu vico, do mi ĉiuokaze devas uzi tiun. Ok. Ah, alia duobla frapo kaj infera glavo. Fakte venon vice mi prenas preskaŭ nur tiujn senkostajn kartojn. Mi certe ne havos problemojn pri energio venon vice. Mi ja prenos damaĝon ĉi vice. Multe da damaĝo fakte do. Verŝajne mi devos ripozi tie. Eĉ se mi havas la pantografon. Okej. Fakte ĉu mi mortos? Tiuj tute ne helpas min travivi. Se mi mortigus tiun, mi ja travivos ties atakon ĵus. Mi povas mi povas tiuokaze ludi tion, ĉu ne? Do mi certe ludu. Ĉu mi povas preni kartojn? Ne, do mi certe. Oh jes. Okej. Mi povas elĉerpi baton se mi kiu mi prenos? Okej, mi ne prenos certan manieron damaĝi iun se mi prenos kartojn. Okej, do mi povas havi ok, ĉu ne? Jes, ok da forto ĉivice, kaj mi povas du fojojn lui, do tio faros dudek ok da damaĝo, tio ne sufiĉas. Do ĉu mi mi povas uzi tiun fakte. Mi ofte forgesas pri... Do mi pensas ke mi devas fari tion por mortigi tiun por povi travivi. Jes, ĉar tio ne helpas eble antaŭe, sed ne nun. Do jen tio signifas eble ke mi ne devas... mi povas tion ludi. Eble tion mi ne bezonas. Ah, estas... ne alĉerpas, do mi simple povas fari ĝin. Okej. Kaj mi tiu faros deknaŭ damaĝo, do tio sufiĉas por tio. Okej, do mi travivos, sed nun mi povas... fakte unue alĉerpas, do mi ne devas alĉerpi. Mi povas havi hazardan atakokarton. Ĉu mi ankoraŭ... ne. Sango al sango. Kostas unu malpli da... Okej, do... kostas nenion nun. Bone. Mi povas mortigi tiun. Okej. Mi travivis, sed... kaj mi havas iom pli da... vivo por tio. Do se mi ripozas, kaj... pro la pantografo, mi denove havos sufiĉe multe da vivo dum la strabatalo. Feliĉe. Tiuj tri vicoj gajnu unu energion. Tio bonas. Alian metaligon. Kaj alia rekoni okazon. Mi volas ambaŭ, sed mi havas pli da problemoj pri ŝirmo. Do mi uzu elektu tion super tiu. Kio estas tio? Tio estas ne malbona, kiam oni havas forton, sed ne tre bezonata de mi nun. Do mi uzu tiu, mi elektu tiun certe. Do mi ne volas batali nun, ĉu mi ja povas resaniĝi de batalo, sed mi ankaŭ povas perdi vivon. Mi pensas ke tio estas malpli danĝera. Ankaŭ estas batalo fakte. Okej. Senarmigo estas tre bona. Okej, do en ĉi tiu batalo tiu ĉiam ŝirmas tiun kaj tiu resaniĝas ambaŭ se ili havas damaĝon. Kaj se ne, ĝi nu povas ataki aŭ ĝi povas plifortigi. Doni stabonigon por kiu ili havos pli da forto. Do fakte mi volas unue mortigi tiun. Nu, tiu estas pli ĝena, ĉar ĝi donas tiujn stabonigojn, sed nur se ĝi ne devas resanigi fakte.
Do se mi damagas tiun, mi ĝi ne faros sin ĝi resanigos. Kaj se mi atakus provus mortigi tiun, mi tiam batas provas ataki tra tiu ŝirmo kion donas tiu al ĝi. Do fakte pli bonas unue ataki tiun. Do tio signifas eble ke mi povas malfortigi tiun, ĉar ĝi vivos pli longe, se mi pensas ke tiu atakas pli forte. Do mi ne scias. Ĉiuokaze tio ne estas tre danĝera, se tiu ne plu vivas, do mi povas simple senarmigi tiun centuriestron. Kion mi volas fari? Mi volas ŝirmi certe. Mi volas doni malfortan. Mi ne volas fari tiujn, ĉar ankoraŭ damaĝo ne tre gravas. Nu ja iomete, ĉar se mi sufiĉe damaĝas tiun, tiu verŝajne resanigos. Sed oh, tio fakte estas jam damaĝo. Jes, mi pensas ke mi volas fari tion. Momente ligo bonas. Tio ne tre. Ok. Mi povas ludi 2, 3, 4 ne tiun aŭ ne. Ok, tio estas nur unu malpli da ŝirmo do mi, kaj poste tiu vice estas 4 ŝirmo, do mi ne volas ludi tiun super tion, sed eble ambaŭ. Jes, mi simple ne ludos tion, ĉar mi ankaŭ volas ludi tiujn du. Do 3 da malforta nun estas nur 10. Staligo kaj senarmigo. Ma se ĝi jam estas malforta, eble mi ne. Tiu per forto faras malpli. Do mi tamen elektu tiun. Do estas 16 entute, mi prenos 12 damaĝo. Fakte ankoraŭ estas tre multe. Ok. Frapado se mi ancora ne havas forton. Nur tio atakos. Se mi damagas ĝin, tio estos resanigo, mi kredas. Do mi pensas ke mi devas fari tion. Mi ĉio okaze povas defendi. Fek, tio. Ah, mi havas trashon por ataki. Do mi povas defendi per tiuj du. Aŭ fakte jes, tio estas iom pli bona. Kaj ludi tiun kontra tiu. Jes, mi pensas ke tion mi volas fari. Mi faru tion unue, ĉar mi prenas karton, eble mi havos pli bonan eblon. Nu, ankaŭ ambaŭ donas op la ŝirmo kaj tiu prenigas karton. Mi uzu tiun denove el mia mano sur mian prenstakon. Ĉu mi volas fari tion? Eble mi volas tiun denove prenon fice. Kiel mi prenos nun? Rekonik okazon, ankaŭ tiun mi volas. Eble tiun mi volas venon fice anstataŭ da tiu, ĉar tiu faros multe pli de damaĝo entute. Speciale pro tiu karto en mia kartaro, jes, tion mi volas denove. Mi ne povas nun. Fakte ja, mi ja povas uzi tiun nun kaj bati per tiu anstataŭ per tiu. Ne donos vundebla, sed mi tuj havos tiun kaj mi povas elekti tiun por venon fice. Jes, mi pensas ke mi faros tion. Ja. Do mi esperas ke krom se eĉ se ĝi ne tiu ne havis sufiĉe da damaĝo por esti resanigata de tiu, ja kiam tiu komencis celi uzi stabonigon, mi pensas ke tamen ĝi uzos resanigos tiun, ĉar nun ĝi havos sufiĉe da damaĝo por tio. Mi ne certas. Mi kontrolu. Ne, ĝi tamen fortigas. Ve. Tion mi ne volis. Ok, tiu ŝirmos nun ĝi verŝajne ja resanigos, do mi povas famigi kaj uzi turnoventon, ĉar ili ĉiukaze ne atakas, eble mi ankaŭ uzu tiun. Fakte, se mi nun faros tion, estas 16 da damaĝo, ĉu ili ne simple mortos? Jes, ja.
mi simple volas pensi estus de kvar kvar fojojn do estos kvar findek ses ankaŭ sufiĉus se mi ne certas do mi ne volas riski tion. Bone, ok, mi travivis denove. Eble tiu, ĉar mi bezonas pli da ŝirmo en mia kartaro, mi kredas. Ne, fakte ne estas tiom bona kiom mi pensis. Ja, estas iom bona, ĉar mi havas multajn atakojn, tio estas fakte la problemo, ĉar mi ne havas sufiĉe da kapabloj por ŝirmi min. Se mi pensas, ke tamen estas iom necerta maniero havi ŝirmon. Mi ne scias. Ĉerpo karton al mia mano. Ankaŭ estas sufiĉe multe da ŝirmo kaj mi povas aĉerpi malbonajn karton kiel batojn el mia mano kaj tiel plibonigi mian kartaron por la cetero de la batalo. Eble tio plibonas